Искусствэм и лӏэужьыгъуэ нэхъ лъагэ дыдэр литературэрщ. Гухэлъ гурыщӏэр, гупсысэр къызэрыбгъэнэӏуэф ӏэмалхэм щыщу къару нэхъ зиӏэр псалъэращ. И псалъэм и лъэщагъымкӏэщ, и гухэлъ гупсысэ къэӏуэтэкӏэмкӏэщ, щӏэщыгъуэу дызыхишэмкӏэщ тхакӏуэм и зэфӏэкӏыр здынэсыр нэрылъагъу щызыщӏыр. ӏэмал имыӏэуи щыткъым абы папщӏи пщӏы бжыгъэкӏэ тхылъ птхыныр. Тхыгъэ куэд имытхами, тхылъ еджэхэм ди пащхьэ кърилъхьа мащӏэмкӏи гукъинэж тщыхъун лъэкӏащ Кӏэрэф Мухьэмэд. Гукъинэ абы и тхыгъэхэр щӏытщыхъуам щхьэусыгъуэ хуэхъуар мымащӏэ. Ауэ абы и закъуэкъым Кӏэрэфыр абыкӏэ дигу къыщӏэдгъэкӏыжыр. Мухьэмэд псэужатэм мы гъэм и ныбжьыр илъэс бгъущӏ ирикъунут. Цӏыхугъэ хэлъу, и гуапагъэмрэ и гулъытэмрэ япэ иту, цӏыху щхьэпэу дунейм тетащ Кӏэрэф Мухьэмэд, зыцӏыхуахэм къызэраӏуэтэжымкӏэ. Пасэ дыдэуи тхэн щӏидзат, иужькӏэ дызыщымыгъуазэ зы щхьэусыгъуэ гуэрым къыхэкӏкӏэ итха и лъэпкъыр игъэсыжами. Ауэ Мухьэмэд бгъэдэлъ талантыр хэӏущӏыӏу щыхъуар и япэ тхылъыр дунейм къыщытехьарщ, и ныбжьыр илъэс хыщӏым щхьэдэха нэужь. И щхьэ хуигъэфэщагъэнкъым ныкъуэцӏалэ ныкъуэтхьэщӏу къыфӏэщӏа и тхыгъэхэр занщӏэу къытрыригъэдзэн. Къыщытрыригъэдзар атӏэ 1372 гъэрщ. Езым и ӏэкӏэ 1392 гъэм, октябрым и пщыкӏузым итхауэ къэна биографием литературэм ехьэлӏауэ псалъэуха закъуэ иту аращ. Зыгуэр къызгурыӏуэу, зэхэщӏыкӏ сиӏэ зэрыхъурэ литературэ творчествэри искусствэри си гум, си псэм куу зэхищӏэу, сыщӏэгупсысу си гъащӏэр схьащ. Иджы си жьыщхьэ къысхуэнэжа гъащӏэ тӏэкӏум си дежкӏэ аращ псом я щхьэр. Тхэным гу тӏэкӏу и гур бгъэдэкӏауэ гу хуимыщӏэжу екӏуэкӏыурэ 1371 гъэм ӏуащхьэмахуэ журналым къокӏуэ Кӏэрыф Мухьэмэд. Къокӏуэри Мухьэмэд пцӏы упсын хуей Мухьэмэд и анэмрэ си адэмрэ зэкъуэшитӏым я бынт, ди пхъурылъхут, си ӏыхьлыт. Зыгуэр къыпхуэсхьат, Кашиф, уезгъэджэну, жиӏа. Сыту фӏыт, ярэби, ӏэджэ щӏауэ дыпэплъэт уи тхыгъэ. Зыгуэрхэр зэрыптхыр тщӏэрт. Уэлей, ӏэджи стхам, мыгъуэм, сэ ӏэджи стхыжам, ӏэджи згъэсыжам, ауэ иджы си жьыщхьэр аргуэру емыкӏу сыкъэвмыщӏынумэ, зыгуэр фыкъезгъэджэнут, жиӏа. Къихьри, сыкъеджащ икӏи занщӏэу. Итӏанэ къызэлъэӏуа, кхъыӏэ, жиӏа, уэ Узианэш щӏалэщи, тӏэкӏу ебгъэлейуэ укъысщытхъуу, утыку сумыгъэлъадэу, япэщӏыкӏэ къомыхьэлъэкӏынумэ, арэзы хъуну щытмэ, мы си повестым Сокъур Мусэрбий къысхуегъаджэ, жиӏа. Сокъур Мусэрбий абы и дежкӏэ, абы и дежкӏэ абы зэры авторитетыр зэрыжаӏэу, литературэм фӏыуэ хищӏыкӏт, критик ӏэзэт, нэхъ ӏэзэу игъэлъэгъуэн ауэдэт Сокъур Мусэрбий. Абы къызэрыщыхъур къищӏэн хуейуэ арат зыхуигъэувыжар Мухьэмэд. Уэри къыпхуезгъэджэн жысӏэри Сокъур Мусэрбийрэ дэрэ зы унэ дыщӏэсти, хуэсхьри, зы махуэ фӏэкӏ иӏыгъам, къеджэри етӏуанэ махуэм къихьыжа редакцэм щӏэс сэ фызгъэгуфӏэнур, мыпхуэдэу тхакӏуэ куэд щӏауэ зи гугъу ящӏ зыгуэрхэр зытхыу жыхуаӏэ Кӏэрыф Мухьэмэд Тхакӏуэ хъарзынэу зэрыщытыр къигъэлъэгъуащ мыбы къытхуихьа повестым. Нтӏэ мис абдей къыщыщӏэддзэщ аби, ӏуащхьэмахуэм теддзащ Кӏэрыф Мухьэмэд итхауэ хьэзыру иӏэу хъуар. Хэт и гугъэнт Мухьэмэд апхуэдэу зыкъызыкъуихыну? Ди адэжьхэм щӏакӏуэ щӏагъым лӏы къыщӏокӏ жыхуаӏэу щытам хуэдэу, Мухьэмэд зэуэ зыкъызыкъуихыу, Зым нэхърэ зыр нэхъыфӏыжу, зым нэхърэ зыр нэхъ лъэщыжу. Ди тхакӏуэхэм прозэ, прозэ зытхыу диӏа ди тхакӏуэхэм ятхауэ нобэр къыздэсым зэрызгъэщӏэгъуэнур къысхуэмыщӏу, ауэдизкӏэ художественнэ къаруушхуэ хэлъу, Магическая сила жыхуэтӏэм хуэдэу къаруушхуэ хэлъу, Нало Заур итха и Къру закъуэм инэмыщӏа, Мухьэмэд хуэдэу сэ си гур зыгъэзэгъа, нэгъуэщӏ седжауэ сщӏэжыркъым. Бэм къызэрацӏыхуар и тхыгъэхэрами, къулыкъу зэхуэмыдэхэр иӏыгъащ Мухьэмэд. Адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ щалъхуа къуажэ Щхьэлыкъуэ къыщригъажьэри, пединститут нэужьым я къуажэ школ директору, иужькӏэ егъэджакӏуэхэм я ӏэзагъэр щыхагъахъуэ институтым и директору лэжьащ. Илъэсийкӏи Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏэныгъэмкӏэ министрым и къуэдзэу щытащ. Зэхэзыхым фӏэигъуэджэу езыми арэзыныгъэ хэлъу щӏэныгъэмкӏэ министерствэм къафӏыӏуэкӏри методисту егъэджакӏуэхэм я ӏэзагъэр щыхагъахъуэ институтым игъэзэжащ. Иужькӏэ Налшык дэт епщыкӏущанэ курыт еджапӏэм и директору щытащ. И адэ хуэфэщэн лӏы къищӏыкӏащ къыхужаӏэу кърихьэлӏащ Мухьэмэд сыт хуэдэ и зы къулыкъури. Зэрыжаӏэжымкӏэ, щӏэныгъэм хуэнэхъуеиншэт Мухьэмэд и адэ Жанхъуэти. И лэжьыгъэр щӏэныгъэм сыт щыгъуи епхауэ зэрыщытарагъэнщ Кӏэрэфым уэрсэру урысыбзэри адыгэбзэри зэхуэдэу здигъэшэрыуэу щӏыщытар. Ауэ тхэным ӏуэхур щыхуэкӏуэм адыгэбзэрщ къыхихар. Кӏэрэф Мухьэмэд и адэ Жангъуэт, Кӏэрэф Жангъуэт и гъуэгум теувауэ щытащ. Езыр пхъащӏэ ӏэзэти, и ӏэкӏэ ищӏыжауэ псэуалъэ зэгъэпэща хъарзынэ иӏэт. Жангъуэт ищӏыфара мис а унэ зэгуэтышхуэм школ къыщызэӏуигъэхауэ щыта. А школым щеджа а хьэблэм дэсхэри, аткӏэ Щхьэлыкъуэ цӏыкӏу аткӏэ щыс щысхэри псым къикӏыурэ. Кӏэрэф Жангъуэт и унэм дыщеджащ, жаӏэу дунейм тетыхукӏэ ар яхуэмыухыу къекӏуэкӏа. Кӏэрэф Жангъуэт еджатэкъым езыр, бзэи тхылъи ауэдэу ищӏэтэкъым, ауэ гъащӏэр зыхуэкӏуэр илъагъут. Урысыбзэр пщӏэмэ, нэхъ тыншу узэрыпсэунур, уи гъуэгур нэхъ тыншу зэрызэпэпчынур къыгурыӏуэрти, абы ищӏэфауэ щытам щыщщ мыри, мис а и унагъуэм щыщ зыгуэрым урыс унагъуэ къыщӏигъэтӏысхьэри, Хьэблэ сабийр абы и дей, а унагъуэм дей урысыбзэм щыхуеджэу, хьэблэ сабийр къыщыкӏуэкӏэ, езым я щӏалэр, я щӏалэ закъуэр щеджэнтэӏэ, Мухьэмэди абыхэм яхэсу, абыхэм ядеджэу, абыхэм ядэплъейуэрэ Мухьэмэд адыгэбзэри урысыбзэри фӏы дыдэу ищӏэу къызэрыгъуэгурыкӏуар мис абы и фӏыгъэ. Мухьэмэд и тхылъищ къудейщ дунейм къытехьар, томитӏ хъу и лӏыжь хъыбархэмрэ Лъэужь е лӏэужь тхылъымрэщ. Куэдкъым итхахэри, повесть зыщыплӏ, рассказ закъуэтӏакъуэ, аращ зэрыхъури. Ауэ я купщӏэкӏэ дунейм къызэрытехьэххэм ящыщ хъуащ адыгэбзэкӏэ тхауэ щыӏэм и курыхым. Кӏэрэф Мухьэмэд сэ къызэрысцӏыхуар и тхылъращ. Къапщтэмэ, и тхыгъэхэрщ. Япэ дыдэу минрэ щибгъурэ ищӏрэ и гъэм ӏуащхьэмахуэ къытехуауэ щытащ абы и тхыгъэ нэхъыфӏ дыдэу къэзбж Лъэужь е лӏэужь жыхуиӏэр. Абы сыкъеджа иужькӏэ зэхэзехуэнышхуэ сыхъуауэ щытащ. Ар зыми зэремыщхьыр, езым и хъэтӏ зэриӏэжыр, и тхэкӏэ зэриӏэр, езым адрейхэм емыщхь нэщэнэ зэриӏэр а тхыгъэмкӏэ къэсцӏыхуащ занщӏэу. А тхыгъэр Лъэужь е лӏэужь жыхуиӏэр ар гъэсэныгъэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ тхыгъэщ. Абы иужькӏэ кърикӏуауэ щытащ Адэ щӏэиныр мылъку хъурэ жыхуиӏэр. Айтӏури зэпхауэ къапщтэ хъунущ. Уеджа иужькӏэ къыбгуроӏуэ. Зи гъащӏэр егъэджакӏуэу, гъэсакӏуэу лэжьа мо цӏыху телъыджэм илъэгъуа, зыхэта щӏэблэм, гъэсакӏуэ зи гъусахэм, егъэджакӏуэхэм ядилъэгъуа нэщэнэхэр, дерс къызыхэпхын хуейхэр, чэнджэщ зэрептын хуей щӏыкӏэхэр къыхэщыжу а тхыгъэхэр дунейм къытехьащ. Тхыгъэм, мис къапщтэу щытмэ, Лъэужь е лӏэужь жыхуиӏэм япэ ӏыхьэр зытеухуар зи закъуэу къэна жьы хъуам и ӏуэхур зэрыхьэлъэрщ, зэрыӏуэхушхуэрщ. Апхуэдэ ныбжьэгъу иӏауэ къыщӏэкӏынт ар. А лӏыжьым Джэрийщ жыхуиӏэр, Чэщанокъуэ Джэрий, И унагъуэр пасэу цӏыху ӏейхэм я зэранкӏэ фӏэкӏуэду, и закъуэу дунейм къытена иужькӏэ, а лӏыжьым гугъуехьу ишэчыр. Итӏанэми жьы зэрыхъуауэ игу зэригъэфӏын къызэригъуэтыр, къапщтэмэ, дохутырым щыщӏэлъым деж абы къыкӏэлъыплъ Мэржан жыхуиӏэ медсестра цӏыкӏум гуапагъэрэ хуабагъэу дилъагъум, абы иригуфӏэу зэрыпсэур дегъэлъагъу. Иджы етӏуанэ ӏыхьэуи къегъэлъагъуэ, етӏуанэ ӏыхьэм щыдолъагъу Долэт и унагъуэр. А унагъуэм зэдэзэкъуэм яку дэлъ лъагъуныгъэр мо япэрей ӏыхьэм пэщӏэуэ хуэдэу дегъэлъагъуэ. Мо зи закъуэу къэна лӏыжьым и ӏуэхури дегъэлъагъу, етӏуанэ ӏыхьэм зэдэзэкъуэм яку дэлъ лъагъуныгъэри дегъэлъагъу. А Долэт лӏыжьыр апхуэдизкӏэ и бын унагъуэм ӏэфӏу яхущытт, и бынхэри апхуэдизкӏэ ӏэфӏу къыхущытти, дунейм щехыжым, и псэр щыхэкӏым и къуэ Жэмхьун зригъэзыха иужькӏэ сыт Долэт, сыт ухуей щыжиӏэкӏэ, ярэби. Уа Алыхьышхуэ, мы фӏыуэ слъагъухэм гу щызмыхуэу щхьэ дунейм себгъэхыжрэ, жери ара иужьрей псалъэу жиӏэжар. Фӏыуэ зэрылъагъухэм, зи унагъуэм зэгурыӏуэ илъхэм, абы нэхъ насып зэрыщымыӏэр а тхыгъэмкӏэ дегъэлъагъу. Иджы а тхылъ, а тхыгъитӏми мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Жьы ухъуным абы гукъеуэу къыхэкӏыр, абы и гугъуехьыр. Ем икӏи унагъуэу псом абы и насыпыр зэрынэхъ куур, айтӏур зэдэуэу зэпэщӏэуэ щӏыкӏэу а зы тхылъымкӏэ, а зы тхыгъэмкӏэ дегъэлъагъур. Абы иужькӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу сызэджар Адэ щӏэин мылъку хъурэ жыхуиӏэращ. Адэ щӏэин мылъку хъурэ жыхуиӏэм ар псалъэ пэж дыдэщ. Адыгэм зы псалъэжьи диӏэкъым пцӏы хэлъу. Ари унагъуэ дахэ дыдэу дегъэлъагъур. Мэрем лӏыжьыр зи гъащӏэр лэжьыгъэм хэту, губгъуэм иту, къуажэм пщӏэ къыхуащӏу, чэнджэщакӏуэ къыхуэкӏуэу, и щхьэгъусэ Хъангуащэрэ езырэ зэгурыӏуэу дунейм тета лӏыжьым и жьы хъугъуэм и быным къыщыщӏам ирогуӏэ, гууз хехыр. Абы я бын Нартокъуэрикӏ, ар яхуэмыгъэсауракъым, абы сэ сызэреплъымкӏэ. А Нартокъуэми гъэсэныгъэшхуэ иралъхьэлӏащ абы. Гуапэу, щабэу, цӏыхуфӏуи къагъэхъуащ, ауэ абы къыщыщӏар мо ӏей зымылъагъуу, фӏы фӏэкӏа зымылъагъуу, адэ-анэм я хуабагъэр я гуапагъэмэ щымыщӏэу дунейм тета щӏалэ цӏыкӏур урамым дыхьа иужькӏэ цӏыху ӏей хуэзэри занщӏэу мо ӏейр и фӏэщ ящӏыфащ абы. Бзаджагъэм хуамыгъэсаурат ар. Нэмысрэ зэгурыӏуэныгъэрэ зи унагъуэм илъа сабийр урамым дыхьа иужькӏэ, ӏейм пэщӏэхуа иужькӏэ занщӏэу зэрыдэпхьэхыфыным и нэщэнэщ ар. Дунейм бзаджэ зэрытетри, фӏы зэрытетри зэхуэдэу къыгурыбгъэӏуэфу щытын хуейщ, жыхуиӏэ щӏыкӏэу Мухьэмэдым ари дигъэлъэгъуащ. Зэманым теухуа гъащӏэм къыпкърыкӏ адыгэ философиемкӏэ гъэнщӏащ тхакӏуэр ӏущыгъэшхуэ хэлъу зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэшхуэхэр. Абы псалъэ гъущэ къызэрыгуэкӏкӏэ тепсэлъыхьыгъуейщ, ар хьэкъыу гукӏи псэкӏи зыхэпщӏэн папщӏэ, езы тхакӏуэм итхам дедэӏуэнщи нэхъ тэмэмщ. Яӏакъым а зэманым адыгэхэм иджы хуэдэу гупсысэ хэлъэтрэ акъыл псыщӏэ тегушхуэгъуафӏэрэ. Я гупсысэ лӏэужьыгъуэхэр зэрыхъур псори тӏут. Япэрауэ, я псэуныгъэр къызэрызэрагъэпэщын, я бынрэ я щхьэрэ зэрапӏыжын щӏыкӏэр, етӏуанэрауэ, цӏыху акъылми цӏыху къаруми къимытӏэс гъунапкъэншэу зы инышхуэ лъэщ гуэр зэрыщыӏэр икӏи абы цӏыху напэмрэ псэуныгъэ хабзэмрэ къыхэхын зэрыхуейр. Япэ гупсысэр акъылкӏэ гугъущэ демыхьу, къарурэ пщӏэнтӏэпскӏэ хьэлъэми зэфӏагъэкӏырт. Захуагъэри къуаншагъэри щызэхагъэкӏыфырт а лъэныкъуэм. Ауэ етӏуанэ лӏэужьыгъуэм зэрыхыхьэу, гупсысэр блын дэгу быдащэ гуэрым къыпигуэрти, акъылыр икъузырт. Абыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым едаӏуэмэ нэхъ къащтэнут. Литературэ творчествэм сэ сызэреплъыр губампӏэдэхыу арамэ, жиӏэт Кӏэрэфым. А и тхыгъэ мащӏэхэм и къару къызэрихькӏэ къыхигъэщащ езым къызэрилъытэмкӏэ гулъытэ нэхъ зыхуэщӏыпхъэу япэ игъэщын хуей ӏуэхухэр. Илъэс тӏощӏ ипэ къихуэу Кӏэрэфым итхахэр нэхъ хэзыгъаплъэу зытепсэлъыхьауэ щыта Ди телевизорым и архивым къыхэнэжа теплъэгъуэхэри я купщӏэкӏэ мыбжьыгуэ ноби. Сэ си ныбжьыр зыхиубыдэ лӏэужьхэм димыгугъауэ зэман телъыджэ къытлъыкъуэкӏыжащ. Псори мэгупсысэ иджыпсту, щхьэж и ӏуэху зэрыхъунум итщ, къэрал ӏуэхур зэрыхъунуми йогупсыс. Гупсысапӏэр куэд мэхъури, псоми зэуэ утепсэлъыхьын дэнэ къэна, зыгуэрым щхьэхуэу утепсэлъыхьмэ, ухэмыгъуэщыхьыжыныр нэхъыфӏт. Адыгэм дэри диӏэщ гупсысапӏэ. Гупсысапӏэу диӏэращ нэхъыщхьэу, сэ нэхъ си гъунэгъуу, лэжьыгъэкӏи гупсысэкӏи нэхъ си гъунэгъуу къызбгъэдыхьэр адыгэ лъэпкъ культурэр зэман гугъу хуэзэми, сыт хуэдэ бэлыхь хуэзэми зэрихъумэфыныращ хэмыкӏуэдэжу. Лъэпкъым и культурэр, и хабзэр, и хьэл-щэнхэр хэкӏуадэ нэужькӏэ лъэпкъи щыӏэжкъым. Ар лъэпкъ кӏуэдыр къызыхуэкӏуэ жыхуаӏэм хуэдэщ. Атӏэ сыт хуэдэ ӏэмал иӏэ иджыпсту адыгэ лъэпкъым и культурэмрэ и творчествэ къарумрэ нэхъ лъахъшэ мыхъуу, хэмыкӏуадэу хъума хъуным? Ӏэмал гуэрхэр иӏэщ абы, дауикӏ. Лъэпкъым и культурэр зезыхьэри, зэзыгъэпэщри цӏыхуращ езы лъэпкъыр. Иджыпсту къэралым есэныгъэ лъэпкъ имыӏэу, зыкӏи емысауэ, дунейпсо сатум зэрызыхидзар икъукӏэ лъэпкъ культурэмрэ лъэпкъыбзэмрэ лъэпкъ хабзэмрэ къайхьэлъэкӏын икӏи хэзутэжыпэн къару хъункӏэ хъунущ. Зыхуэсакъын хуейр си гугъэмкӏэ щӏакхъуэм иужькӏэ, ныбэм иужькӏэ абы нэхъыщхьэ лъэпкъым иӏэкъым ӏуэху. Мы дунейм теткъым зы лъэпкъ культури, лъэпкъ лъэщи, лъэпкъыфӏи. Сатум епха хъуа культурэкӏэ е сатум епха хъуа хабзэ лъэпкъ щытыкӏэкӏэ фӏы хъуауэ, ефӏэкӏуауэ. Хэбгъэзыхьмэ, лъэпкъ культурэмрэ бзэмрэ хабзэмрэ цӏыху хьэлхэм я щытыкӏэхэри абы хэтыжу сатум епха хъуа нэужь, ар лъэпкъым и дежкӏэ ажалщ, кӏуэдыпӏэщ. Иджыпсту культурэмрэ хабзэмрэ бзэмрэ я зыужьыныгъэм текӏуэдэн хуей мылъку ягъуэтыркъым. Сыт фейдэуэ къуитыну псалъэм щхьэкӏэ тхылъ тебдзэмэ е нэгъуэщӏ культурэм и ӏуэхугъуэхэм уелэжьмэ, йогупсыс абы, сатум щыхыхьэкӏэ сату ари ящӏыну хэтщ. Фейдэ къаритыну ищӏэмэ, ящӏэмэ, культурэри къаӏэтынут. Ауэ культурэм сом ӏэрылъхьэ фейдэ зэи къыпыкӏыркъым, къыпыкӏаекъым иджы игъащӏэмкӏэ. Сатум фейдэ хэмылъу угурыӏуэнукъым. Дэ фейдэ культурэм къыпытхыну дыхыхьэ хъунукъым. Псэ фейдэ фӏэкӏа мылъку фейдэ къыпыкӏынукъым абы зэикӏ. Нтӏэ, культурэм и лэжьакӏуэхэри, хабзэми бзэми елэжьу щытхэри хыхьэну, а лэжьыгъэм хыхьэну, ӏуэхум хыхьэну зи мурадхэри къэмыщтэжу, щӏемыгъуэжу, а мурад зыхуащӏам елэжьу щытын хуейщ. Ягъэ кӏынкъым зы илъэс зытӏукӏэ гугъу ехьмэ, къэралми унафэщӏхэми къагъуэтыжынщ ӏэмал гуэр, культурэм елэжьхэми езы культурэ дыдэми зэрыдэӏэпыкъун къарурэ мылъкурэ. Ауэ иджыпстукӏэ къащтэрэ щӏегъуэжрэ культурэмрэ бзэмрэ емылэжьыжу щӏадзэмэ, ди ӏуэхур нэхъ ӏей хъунущ. Ягъэ кӏынукъым, псалъэм папщӏэкӏэ тхакӏуэхэм я дежкӏэ зыбгъазэу щытмэ, уи тхыгъэр занщӏэу къыдамыгъэкӏми, ар жагъуэ щӏын хуейкъым. Нэхъыбэрэ щылъа тхыгъэр нэхъыфӏ хъу фӏэкӏа, икӏи щӏытэркъым, икӏи гъуатэркъым. Зы илъэс дэкӏауэ нэгъабэ птхам уеджэжмэ, куэдым нэхъ губзыгъэу гу лъотэж. Ди лъэпкъыр лъэпкъыжьщ. Куэд щӏа лъэпкъщ. Ди лъэпкъыр нарт эпосымкӏэ уеплъу щытмэ, нарт хъыбархэм къызэрыхэщымкӏэ, зы илъэс минкъым икӏи илъэс минитӏкъым ди лъэпкъым ныбжьу иӏэр. Илъэс мин япэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ зэрагъэпэща къэрал куэдщ иджыпсту, ӏейщ жрагъэӏэу псэууэ. Апхуэдэщ урыс къэралыр. Илъэс минщ зэрыхъур псорикӏ. Дэ ди лъэпкъыр илъэс 1000 тӏуми къыщымыувыӏауэ щыплӏым нэсащ. Апхуэдизкӏэ жьыщи уэрэд щыӏащ. Иджы ящӏэжыркъым зымикӏ, сэри сщӏэркъым а уэрэдыр, ауэ мыпхуэдэ псалъэ хэттэкъым. Дэ дызыщыщыр умыщӏэмэ, сэ къызэупщӏи бжесӏэнщ. Рамзесышхуэр джатэпэкӏэ бгым щызыдзахэм дарейщ. Ар илъэс мин дапщэ хъурэ, ар зытепсэлъыхьыр Рамзес Второйр. Аращ Рамзесышхуэкӏэ адыгэр зэджэр, ахъумэ Рамзес Второй жаӏэу щытакъым. Атӏэ апхуэдэ лъэужь зиӏэ народ куэд бгъуэтынукъым. Абы нэхърикӏ укъыхуреджэ, нэхъри утрегъэгушхуэ, лъэпкъым и культурэм зэпыч имыӏэу елэжьын хуейуэ. И хабзэрикӏ, и искусствэри, и творчествэри гъэбэгъуэн хуейуэ. Сытым срищӏыс сэ мы дунеишхуэм елъытауэ? Мо хьэпӏацӏэ цӏыкӏум сыхуэдэщ. Атӏэ а хьэпӏацӏэ цӏыкӏури сэри ӏэрымыщӏ къару гуэрым дыщӏримыгъэӏубэу дызыгъэпсэу, тшхыни тщӏэни щыдгъуэт мы дуней лъэщыжьым умыхьэлэлрэ умыгуапэу дауэ утет хъуну? Ар цӏыхугъэкъым, напэншагъэщ. Дунейми щысхьын хуейщ. Псэ къулей иӏэу, цӏыху дахэу дунейм зэрытетар, дахагъэр, псэ къулеягъэр, гуапагъэр псом япэ иригъэщу зэрыщытар мис муэдэ и зы пычыгъуэм къыхэсхащ лӏыжь хъыбархэр жыхуиӏэм. Щӏэныгъэшхуэ зиӏэхэм зэрыжаӏэм хуэдэу, цӏыхупсэми, цӏыху акъылми химиерэ физикэрэ фӏэкӏ хэмылъмэ, сыт итӏанэ цӏыхум игъэлъэпӏэнур, илъагъунур? Хьэуэ, абыхэм нэмыщӏ щыӏэщ мы дунейм зы лъапӏагъ гуэр. Ар цӏыхум ӏэщӏэпх хъунукъым. Ар псэм и хуабагъэрщ, зэхэщӏыкӏырщ, гущӏэгъурщ. Псом япэращи, лъагъуныгъэрщ. Ахэр цӏыхум хэмылъыжмэ, сытым ищӏыс а физикэри химиери? Дунейм ущытеткӏэ, иджы ар щӏэныгъэлӏхэм физикэ, химиер, аращ дунейр зэтезыӏыгъэр жаӏэурэ зэхихам пэджэжу итхауращ ар. Литературэм фӏым ухуегъасэ, литературэм хуабагъэ, гуапагъэ цӏыхум узэрыхэтыным ухуегъасэ, лъагъуныгъэм ухуегъасэ, цӏыху хэтыкӏэм ухуегъасэ жыхуиӏэ щӏыкӏэу и тхыгъэхэмкӏэ мис мы Мухьэмэд къыдгуригъэӏуаращ. Тхакӏуэм и псэр хилъхьэу итха, къигъэщӏа сыт хуэдэ зы тхыгъэри езы тхакӏуэм и псэм и теплъэу къыщӏэкӏынщ. Ауэ щыхъукӏи, усэрэжь жыпӏэпӏэ хъун цӏыхуу щымытауэ пӏэрэт Мухьэмэд жыпӏэу уригъэгупсыс и тхыгъэхэм уеджа иужь. Кӏэрэфым и тхыгъэхэм яӏэ щхьэхуэныгъэм ящыщщ мыри. Дунейм и теплъэр къэгъэлъэгъуэныр, ари дымыщӏэж псалъэ куэд къигъэсэбэпкӏэрэ, хъарзынэу къехъулӏэу щытащ. Етӏуанэ тхылъу дунейм къытригъэхьам къызэрыщӏидзэр Сэфар жыхуиӏэр. А Сэфарыр уеджа иужькӏэ жэнэ ӏэмал иӏэкъым абы пейзажыр къызэригъэлъагъуэм удимыхьэхынкӏэ, апхуэдизкӏэ дахэу къигъэлъагъуэри. Абы къигъэлъэгъуа пейзажыр, абы къигъэлъэгъуа дуней дыкъэзыухъуреихьыр къызыхихар Щхьэлыкъуэ и мэзхэр, Щхьэлыкъуэм и губгъуэхэр, Щхьэлыкъуэ псы ӏуфэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а Сэфарым деджа иужькӏэ занщӏэу къэтцӏыхуащ ар къигъэлъагъуэ щӏыпӏэхэр. Икӏи мис а природэр дахэу къызэригъэлъагъуэм, пейзажым и гугъур щищӏым деж мыуэдэ псалъэ сигу ирихьащ. Природэм удэӏэпыкъумэ сщӏэркъым, ахъумэ уеӏэзащӏэ хъунукъым, жери. Ар езы Мухьэмэд и псалъэщ. Пэж дыдэщ ар. Дыкъэзыухъуреихь дунейр зэрытхъумэн хуейр, къабзэу зэрызетхьэн хуейр, абы дызэрыкӏэлъыплъын хуейр мис абы и тхыгъэмкӏэ къыдгуригъэӏуауращ. Ар зэи жьы мыхъуну темэщ, ари къапщтэу щытмэ. Езы Сэфарыр и дуней тетыкӏэ, и хьэл-щэн, и цӏыху хэтыкӏэ, и псэлъэкӏэ. Езым изогъэщхьыж ар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щабэу, гуапэу, езыр цӏыхушхуэ щхьэкӏэ и псалъэ ӏей цӏыхум зыхримыгъэхыу, и гур къабзэу, ауэдэу Мухьэмэд езыр дунейм тетащи, мис а Сэфар къигъэлъэгъуари, ари зыгуэрым и прототипу къыщӏэкӏынщ, езым фӏы дыдэу и цӏыху гуэру къыщӏэкӏынщ ар зытрищӏыкӏыжари, ауэ езым и хьэл гуэри хэлъу щыдолъагъур а Сэфарыр. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Кӏэрыф Мухьэмэд литературэм зэрыхуэлэжьар мащӏэ дыдэрэщ. А зэман кӏэщӏ тӏэкӏум къриубыдэу илъэс зыплӏытхущ ар зэрыхъу псори а зэман кӏэщӏ къэкӏуэу щытмэ, мор минрэ щибгъурэ пщӏейрэ и гъэрэ, езыр минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ щы гъэм дунейм ехыжа. Апхуэдиз уи уи къалэмыпэм а зэман тӏэкӏум къыщӏэкӏыну, апхуэдизым и закъуэкъым, апхуэдэ, апхуэдэ адыгэбзэ къабзэкӏэ тха, апхуэдэу дахэу зэгъэкӏуа, мыдэ литераторыжь жыхуаӏэм ещхьу, тхакӏуэжь жыхуаӏэм ещхьу, ӏэзэу Абы къытхуихьа повестыр ди журналым псори къытехуар, сызэрыщыгъуазэмкӏэ абы итхауэ хъуар, иужькӏэ тхылъ щхьэхуэри къыдэкӏыжащ ахэр. Си фӏэщ хъукъым ахэр зигу иримыхь ди адыгэ тхылъеджэм къыхэкӏыну. Кӏэрыф Мухьэмэд и повестхэм я фэгъу зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа, сэ сыкъызэмыджа куэд яхэткъым ди тхакӏуэхэм ятхауэ, абы къабгъэдэкӏауи Мухьэмэд зыхэбгъэгъуэщэн. Мухьэмэд и тхэкӏэм хуэдэ зыбгъэдэлъ сэ срихьэлӏауэ сщӏэжкъым икӏи сщӏэркъым, икӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым апхуэдэ. Аращ абы и пщӏэр, и щхьэр мыкӏуэдыжыну, а и псэлъэкӏэ дахэр, а и бзэ дахэр, абы и тхыгъэ дэтхэнэри къапщтэу щытмэ, умыщӏэ адыгэбзэ куэдым щыгъуазэ уищӏынущ, къэпщӏэнущ умыщӏэ куэд, сыту жыпӏэмэ, и адэ Жангъуэт и псэлъэкӏэм ещхьу, ди хьэблэ лӏыжьхэм, лӏыжь губзыгъэхэм, лэжьакӏуэхэм я псэлъэкӏэм ещхьу, мис абыхэм ядэплъейуэщ ар зэрытхыу щытари. Дэ ди зэхэтыкӏэр, ди псэлъэкӏэр, ди дуней тетыкӏэр мыращи, абы ди цӏыхухэр щыгъуэзамэ нэхъыфӏт, тхылъеджэхэм ар ящӏамэ нэхъыфӏт жиӏэу арауэ къыщӏэкӏынщ ар литературэм зэрыбгъэдэтари. Арауэ къыщӏэкӏынщ абы и литературэ лэжьыгъэхэр фӏыуэ къехъулӏэу а зэман кӏэщӏ тӏэкӏум къриубыдэу итхахэр къыщӏэнари. Сыт хуэдэ и тхыгъэхэм, и тхыгъэхэр къащти, Мухьэмэд езым и фащэ иӏыжщ. Адрейхэм къызэрыхэщ иӏыжщ. Ар зэрещ, зэрыщытри. Куэдым ящыгъупщэжа жьы хъуа псалъэ куэд къегъэсэбэп. Псалъэ дахащэхэу, псалъэ гуапэхэу, щабэхэу. Мис курбэу, курбэ къытеукӏэрапщӏэ жиӏэу. Ду жоуэ къызэхуэсат, жи. Тай-таурэ зэхуозэ, жи. Си бжьо, си дахэ, си ӏэфӏ, жиӏэу а Сэфар и щхьэгъусэм зэреджэхэр. Псалъэ дахэ, ӏэфӏ, гуапэ, езым къыжьэдэкӏыу щыта дыдэхэр жаӏэр езы Мухьэмэд мис апхуэдэу гуапэу дунейм тетауи. Мухьэмэд и гугъу зыщӏ дэтхэнэ зыми фӏыкӏэщ и цӏэ къызэрыриӏуэр. Ауи щытхъу кӏапэ тӏэкӏу къыхукъуигъэплъ къудейкъым. Цӏыхум и уасэр жиӏэмрэ ищӏэмрэ зыхуэдэмкӏэ къэгъэлъэгъуа щыхъукӏэ, пэж дыдэу къилэжьагъэнщ. Псом хуэмыдэу фӏыкӏэ Мухьэмэд и гугъу сыт щыгъуи ищӏу щытат ӏутӏыж Борис. Лӏыфӏ куэди щыӏэщ, цӏыхуфӏ куэди щыӏэщ, лӏыжь хъарзынэ куэди адыгэхэм диӏэщ. Ахэр псори тцӏыхуми, псори дгъэлъапӏэми ягъэ кӏыну къыщӏэкӏынтэкъым, ауэ дэ Кӏэрэф Мухьэмэд жытӏэу щэ абы и цӏэр нэхъ щӏыжытӏэри, телевидением мис нобэ абы и цӏэр къыщӏиӏэтарикӏ, радиохэм щӏыщыжаӏэри, абы и цӏыхугъэм, и дуней тетыкӏэм къищынэмыщӏауэ, абы ди культурэм, ди литературэм хэлъхьэныгъэ хуищӏар абы къыщӏэна тхыгъэхэращ. Мис абы теухуауэ хъарзынэ, псалъэ хъарзынэхэр къигъэнащ дунейм ехыжа. Критик цӏэрыӏуэ, адыгэ критик цӏэрыӏуэ, литературовед Согъур Мусэрбий гуапэ дыдэу икӏи хуабжьу хуэшэишалӏэ жыхуаӏэм хуэдэу тетхыхьауэ щытащ. Нэгъуэщӏ критики, литературоведи гуапэу тетхыхьащ Кӏэрэф Мухьэмэд и тхыгъэхэм. Ауэ нобэ мис абы и тхыгъэхэм теухуауэ псалъэ зытӏу жыпӏарэт жари щэ, апхуэдэу мыбдежым утыкум дыкърашауэ аращи, апхуэдэ ӏэмал щыдгъуэтакӏэ сэ жысӏэнурат. Кӏэрэф Мухьэмэд и тхыгъэхэм, лӏыжь хъыбархэм жыхуиӏэм укъыщеджэкӏэ, кӏуэ а лӏыжь хъыбархэр жыхуиӏэр а лӏыжь псалъэр хэмытами, занщӏэу уи нэгу къыщӏэувэнут. Моуэ лӏыжь нэху-тхьэху гуэрым-щэ, лӏыжь губзыгъэ гуэрым уедаӏуэу хъыбар дахэ жиӏэу жьэгу пащхьэм удэс хуэдэу-щэ, мис апхуэдэу къыпщохъу Кӏэрэф Мухьэмэд и тхыгъэхэм укъыщеджэм деж. Ауэ хъыбарри хъыбарщ, хъыбар къудей мыхъуу, абы и тхыгъэм нэхъ удэзыхьэхыу хэлъыр япэрауэ философие дахэ щӏэлъщ. Адыгэ тхыгъэхэр-щэ хуабжьу зыхущыщӏэ, мис апхуэдэ гупсысэ куу къыщӏэгъэлъауэ, апхуэдэ гупсысэ дахэ ар хэлъщ. Ауэ тхакӏуэхэм къащыщӏ, къыщытщыщӏ щыӏэщ, е зыгуэркӏэ тхылъхэм къидджыкӏауэ, е зыгуэрхэр-щэ, зыгуэр тӏэкӏухэр тщӏэуэ щытым ди персонажым етпхрэ а персонажым емыкӏун гупсысэхэр-щэ щакӏэрытщӏэ. Мыр апхуэдэкъым, мыбы и персонажхэрикӏ езы гупсысэ абы философие хилъхьахэри, зэрыжаӏэу, зэшхуэзэес жыхуаӏэм ещхьу зэхуэдизу, зэкӏужу апхуэдэу гъэпсащ. Адрейуэ ар гупсысэкӏэ, и бзэкӏэ-щэ тхакӏуэм дежкӏэ бзэ къызэриӏуатэм куэд дыдэ елъытащи, и бзэ и лъэныкъуэкӏэ жыпӏэмэ, хуабжьу телъыджэщ. Сыту жыпӏэмэ, а гупсысэм, ярэби, мыр нэгъуэщӏу пхужыӏэну къыщӏэкӏынтэкъым жыпӏэу-щэ, апхуэдэу гупсысэм псалъэхэр дахэу тешауэ, апхуэдэу хъыбар къыбжаӏэж щӏыкӏэм иту-щэ узыӏэпишэ зэпыту, мис апхуэдэу псалъэхэр гъэпсауэ, бзэкӏэ, бзэ дахэ дыдэкӏэ апхуэдэу тхауэ щытщ. Кӏэрэф Мухьэмэд тхакӏуэ цӏыхубэ тхакӏуэщ жаӏэу е нэгъуэщӏ цӏэ ехьэжьа гуэрхэри къыфӏащауэ щыттэкъым, щыткъым, къыфӏащами ягъэлъэпкъыу къикӏыну къыщӏэкӏынтэкъым, ауэ лъэкӏыр, хулъэкӏыр ди литературэм хилъхьащ икӏи сэ зэ радиом абы и тхыгъэхэм теухуауэ тӏэкӏу сытепсэлъыхьу жысӏауэ щытащ. Мыбы псоми уагъэгуфӏэ, узымыгъэгуфӏэр зыщ, ярэби сыту кӏасэӏуэу къыхыхьа мыпхуэдэ тхакӏуэ телъыджэр ди литературэм жыпӏэу, мис абы тӏэкӏу сригузэващи, а гур зэрыгъум дыгъур ирокӏуэ жыхуаӏэм ещхьу, ди жагъуэ зэрыхъунщи, Кӏэрэф Мухьэмэд илъэс япэкӏэ си гугъэщ, дунейм ехыжащ тхьэмыщкӏэр, ауэ и тхыгъэр, и тхыгъэ гъуэзэджэхэр нобэ къытхуэнащ. Абыхэм нобэ зэманыр гуащӏэщ, кӏуэ литературэри искусствэри къащыфӏэмыӏуэхуж ӏуэхуу-щэ зэману апхуэдэу цӏыхум я щхьэр ялажьэу апхуэдэу щытщи, сэ къысщохъу, Тхьэм жиӏэмэ, тлъагъу дымылъагъуми, цӏыхухэри, гъащӏэри и пӏэ иувэжынщ, цӏыхухэм я гури я псэри тепыӏэжынщ, зэгуэри литературикӏ, искусстви, культури хуей хъужынщи, итӏанэ адыгэхэр, адыгэ лъэпкъыр, ярэби, сыт диӏэу пӏэрэ? Зыгуэр къыхэпх хъуну, зыгуэркӏэ-щэ искусствэ, литературэ жыхуаӏэм-щэ ехьэлӏауэ нэхъ кууэ къыщӏэгъэлъауэ сыт диӏэу пӏэрэ жаӏэу-щэ, абыхэм щахэплъэжым деж шэч хэмылъу Кӏэрэф Мухьэмэд и тхыгъэхэр къащтэжынщ. Кӏэрэфыр зэрытхакӏуэ гъуэзэджэр наӏуэ зыщӏа и тхыгъэхэр журналым къытрадза и япэ тхылъыр къыдэкӏа нэужь, ди жагъуэ зэрыхъунщи, мащӏэ дыдэщ зэрыпсэужар. Илъэситху къудейщ псори зэхэту литературэм зэрыхуэлэжьари. Ауэ шэч хэлъкъым, ди адыгэ литературэм и курыхым зи тхыгъэхэм хабжэ Кӏэрэф Мухьэмэд къытхуигъэнам иджыри гъуэгуанэ кӏыхь къызэрыпэплъэр. Абы нэхъ насып щыӏэ тхакӏуэм дежкӏэ?